Okay, welcome everybody, מ'האלט צום שין י ט סעיף ו'. וואס האלט מען דא אינדערמיט? מ'האלט דא אזוי, מ'האלט דא אינמיטן רעדן פון מולל מלילות. וואס איז דאס מולל מלילות? א מענטש האט let's say peas, יא? וואס ער האט, קודם כל, what's this here? דאס דארף מען רעדן אפשר איבערהויפט רעדן דא וועגן די קאווע. שבת קענסטו אריינלייגן let's say די coffee דא אריינגיסן און לאזן פון זיך אליין אראפ גיין און צוטיילן, עט זיין א געווען נוגע פאר דאס פאר סעיף ט' בעזרת השם יתברך, מען דארף היינט רעדן פון אסאך זאכן, פון וואשן כלים אויב ס'איז דא בורר, דו קענסט אויפמאכן peanuts, בוטנים אמעריקאים, אויב דו מעגסט עס אויפמאכן, און אזעלכע זאכן, מעגסט אפוואשן, הא? יא, און אלס. אפוואשן פירות פון שמוץ, צו דאס הייסט בורר, ווייקן, מ'וועט זען די אלע זאכן. So די ערשטע זאך איז, we're gonna talk about this nuts, okay? די peanuts. So די זאך איז אזוי, דא רעדט מען פון אזא זאך, א מענטש האט let's say א שרביט, אזא snap, Snappies, whatever it's called, מיט peas inside, אזא געדאנק. So ווי מ'קען עסן די דרויסנדיגע חלק הייסט עס נישט קיין פסולת, because מ'קען עס עסן. אבער אויב לאמיר זאגן אז מ'קען עס נישט עסן, דעמאלטס האט מען געהאט געזען איז דא א טוט-זיך-אונג צו דו מעגסט עס מולל מלילות איז א מחלוקת צו דו מעגסט גיין ס'הייסט געווענליך האט מען גענוצט א כלי קען זיין יעצט מאכט ער א שינוי מען געמאכט קען מאכן אזוי מען רייבט עס אזוי ביז ס'ווערט צוטיילט איינס פון צווייטן די גמרא זאגט אז מען מאכט זייער א גרויסע שינוי איז מותר ס'הייסט מאכסט מיט די שפיץ פון די פינגערס דאס איז מותר מאכט זייער א גרויסע שינוי איז מותר אינגאנצן מותר. So ס'איז דא צוויי מהלכים דא אין די צו ס'איז מותר נאר נאר אויף יום טוב צו אויף שבת, דאס איז א מחלוקת דא די צוויי שיטות, און די רמ א האט געברענגט א יש מחמירים אז מ'טאר נישט וועגן דעם ארויסצונעמען די ליזים אדער אגוזים גדולים מתוך קליפתן הירוקה, לויט די שיטה וואס די אוסרים טארסטו נישט ארויסנעמען די nuts פון די קליפה הירוקה, וואס איז קליפה הירוקה? קליפה הירוקה איז אז, let's say peanuts, יא, let's give peanuts פאר א משל, ס'האט די די קליפה אינדערויסן, די הארטע קליפה, ס'האט אויך א ווייכע קליפה קען זיין אינעווענדיג right? און נאכדעם קומט עס אז ס'איז דא אזא גרויסע אזוי ווי א זאק אינדערויסן, אסאך פון עס האט אזא קליפה ירוקה וואס נעמט אריין אסאך צוזאמען, אדער ס'נעמט אריין, אדער ס'איז דא נאך איינס נאך א קליפה, נאך א shell וואס ליגט אין ס'ליגט ווען ס'ליגט אויפן בוים, אדער ס'ליגט נאך און ס'קומט נישט אן צו אונז אינדערהיים מיט דעם מיט די נאך קליפה. So די קליפה דארף מען ארויסנעמען די די nuts פון אינעווענדיג, איז לויט די שיטה עט זיין אסור ארויסצונעמען דאס פון אינעווענדיג. פארוואס? ווייל דאס איז זיין פראבלעם פון מולל מלילות, because דאס איז נישט דאס איז א פראבלעם פון דש פון מפרק. Okay? שוין אריינגיין, but first לאמיר just finish די רמא, די רמא זאגט וועגן דעם, וטוב להחמיר, זאלסט מחמיר זיין אויף די שיטה, מאחר שיכול לאכלם כן בלא פירוק, דו קענסט עס עסן אן מפרק צו זיין, קענסט עסן אן אראפנעמען די גרינע זאך. Right, so דא איז מוטשען, איך האב געזען איינער האט זיך געפרעגט, וואס פשט אז מען קען עסן אן מיט די גרינע, עס הייסט מען קען עס עסן מיט די גרינע שאלאכץ? מען קען עס נישט עסן מיט די גרינע שאלאכץ. So די ווארט איז, אזוי לערנט די איגרי טל. די איגרי טל לערנט אז מ'קען עס אראפנעמען, קענסט עס צוטיילן, דאס הייסט קענסט אראפנעמען, ארויסנעמען די ניס ביידע צוזאמען, דארפסט נישט אראפנעמען יעדע זאך באזונדער, קענסט אראפנעמען סיי ערשט די גרינע, קענסט, דארפסט נישט אראפנעמען אזוי מ'טוט אייביג ערשט די גרינע נאכדעם די אינווענדיגסטע שאלאכץ, קענסט אראפנעמען ביידע צוזאמען, אזוי לערנט די איגרי טל, און כ'מיין ער איז די מערסטע מסביר די איגרי טל. דאס דאס איז לכאורה פשט אין די רמא. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן כ ד, קליפתן הירוקה, די גרינע קליפה, דזה דומות שמתוך השבולים, דאס איז דומה צו די עסן וואס ליגט אין זאנגען, אבל לכולי עלמא מותר לשבר הקליפה הקשה, לויט יעדעם איינעם מעג מען אבער צעברעכן די הארטע קליפה, ס'הייסט די more אינעווענדיגסטע קליפה מעג מען אראפנעמען, לקלף גם הקליפה הדקה שעל האגוז, די דינע גופא, כלקמן בסוף סימן שכ א, שטייט אז מ'מעג, ס'הייסט, אזוי ווי דו פרעגסט, וואס איז let's say מיט א pistachio? Pistachio איז נישט קיין שאלה, ווייל ס'איז אזוי ווי every שאלאכץ פון every כלי, פון every עסן, sorry, every עסן האט א שאלאכץ, א orange, מעגסט אראפנעמען די orange peel? די תירוץ איז יא, אזוי שטייט אין שכ א, מ'מעג אראפנעמען, סעיף ט שטייט דארט אז מ'מעג אראפנעמען פון any עסן, וואס די דרך איז אזוי צו עסן, right? ממילא איז עס מותר. ליזים ובוטנים, שנשתרבבו, צוויי מיני ניס, ועדיין הם בקליפתן, ס'הייסט ס'איז אויסגעמישט, דערצו האסטו א געמישאכטס וואס ליגט אין דעם, נישט אז די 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 קליפה, די שאלאכץ ליגט אויף די אויף די nut, נאר עס איז אויסגעמישט, עס איז צוטיילט אבער עס איז א געמישאכטס. ועדיין הם קליפות און ס'ליגט נאך אלץ אין די קליפה, משמע דברי הפרי מגדים בסימן זה שיש לזהר לברר האוכל מתוך הקליפה, זאלסטו אכטונג געבן ארויסצונעמען די עסן, ולא להיפך, ס'הייסט דארפסט נעמען די אכילה, אפילו דעתו לאכול מיד, אפילו דו האסט די היתר פון מיד, משום בורר, פארוואס? ווייל ס'איז דא געהעריג די פראבלעם פון אוכל מתוך פסולת. אבל כמאמר סימן תקי הביאו המגן אברהם בשם הים של שלמה, לדבר זה שקולף הקליפה מהם, בכלל תיקוני אכל הוא דלא שייך ברירה בזה. די ים של שלמה האלט א חידוש, אז אייביג אויב די קליפה איז געקומען מיט די עסן, הייסט עס part פון די עסן, אזוי ווי די orange let's say, און אפילו let's say ס'איז צוטיילט, הייסט עס נאך אלץ א חלק פון דעם ממילא ווערט עס נישט אסור אלץ בורר, קענסט אפילו ארויסנעמען די פסולת פון די אוכל, דאס איז א גרויסע חידוש. ואף שהקשו למגן אברהם, כבר ישבי בספר אלי רבה, ווי א פרי מגדים דקימי שדעתו לאכול מיד, עט עס זיין מותר. ז. יא, אה, so צוריק צו אונזער peanuts, okay? וואס איז מיט אונזער peanuts? so די שאלה איז בעצם, מ'דארף וויסן די כלל, וואס מאכט עפעס פאר דש אדער מפרק, און וואס מאכט עפעס בורר, דאס הייסט בורר איז דא א היתר אויף מיד, עס גלייך, right? גייסט יעצט גלייך עסן, מעגסטו מאכן בורר, מפרק איז נישט דא אזא היתר. וואס? דאס הייסט מפרק איז אזוי ווי דש, קומט ארויס פון דש אז וואס מען קוועטשט אויס עפעס ארויסצונעמען די דזשוס פון דעם. פארוואס איז דאס מותר? פארוואס איז דאס אסור? נישט פארוואס איז דאס אסור, I'm sorry. ווען מאכט עפעס בורר און ווען מאכט עס די דין פון דש פון מפרק? so ס'דא א שאלה אין דעם, די איגר טל לערנט אז די ווארט איז אז anything וואס די דרך איז צו מאכן ווען ס'ליגט אינדערהיים, דאס הייסט ס'ליגט אין די פעלד טוט מען עס, דאס טארסטו נישט טון, דאס הייסט מפרק. אבער עפעס וואס די דרך איז צו מאכן אינדערהיים, דאס הייסט אזוי ווי די שאלאכץ פון פון די orange. so טענה'ט ער, let's say די קליפה ירוקה, איז אפשר א זאך וואס מ'פלעגט טון אין די פעלד, right? עס קומט נישט אן ביי דיך אינדערהיים אזוי. הוא הדין יעדע זאך וועט זיך אזוי ווענדן, אויב די דרך פון מאכן די מלאכה איז אין די פעלד, וועט עס הייסן, עט נישט זיין קיין היתר פון טון גלייך, מיד, ווייל וואס? ווייל ס'איז נישט בורר, ס'איז א שאלה פון פון מפרק, שוין. די שאלה איז נאר, trace peanuts, trace peanuts איז א big big שאלה, יא, איך גלייב ווען די רבי איז נאך געווען א יונגל, אויב זיין טאטע האט נאך געלאזט גיין צו שלום זכר'ס, איז דעמאלטס נאך געווען אין גרויסן אזוי ווי פאפיטעס, יא, אז די עולם האט געוואוסט צו האקן, און ס'האט פארנומען צייט, ס'פארברענגט צייט, האקסט עס אויף און דו גייסט ווייטער. today, because we're very updated, און מ'האט גוטע packaging, so היינט נעמט מען אלעס אראפ, קיינער האט נישט קיין נערוון דאס שוין צו טון, און די packaging האלט עס כמעט אדער די זעלבע זאך פריש פאר גענוג לאנג, so מיר זענען מסודר. נאר אויב דו גייסט אריין אין Seasons אדער אין וואלמארט און אדער נישט וואלמארט whatever ShopRite וועסט נאך קענען טרעפן אסאך פון די זאכן, קען טרעפן אסאך. די שאלה איז נאר אבער רוב כמעט קיינער טוט עס שוין נישט. so די שאלה איז צו האט זיך געטוישט נארמאלקייט אדער נישט. הייסט דאס שוין א זאך וואס איז געמאכט געווארן אין די factory ממילא איז עס מפרק און מען טאר שוין נישט געבן אויף שלום זכר דאס, because א מענטש טון אין שבת טארסט נישט טון אפילו וועסט עסן מיד, ווייל דו טוסט א עבודה וואס איז געמאכט געווארן אין פעלד אדער נישט, איז דא א גרויסע מחלוקת, און ס'איז דא מענטשן וואס ברענגען אז ס'איז דא א חזון איש, חזון איש זאגט אז מ'מעג, so איך מיין די חזון איש איז not even נוגע בכלל, because די צייטן חזון איש, you talking 50 years ago was א אנדערע וועלט, א אנדערע וועלט אין די ענין, די זאך האט זיך געטוישט. די שבט הלוי זאגט טאקע ער וויל מחמיר זיין, ער זאגט ס'האט זיך שוין געטוישט, ממילא הייסט עס א עבודה פון די פעלד, ממילא זאל זיין אסור. so, אבער די ס'דא ר' ניסן קרליץ האט יא מתיר געווען ווייל ער האט געהאלטן אז ס'איז נאך אלץ נארמאל, דו ביסט נישט נישט קיין נארמאלע מענטש אז דו טוסט עס, און מ'פארקויפט נאך אלץ אסאך. קיצור, איך הער די צוויי צדדים, דאס איז איך וואלט אביסל מחמיר געווען. ס'דא א סברה וואס א מענטש קען טענה'ן איז, אז אויב בעצם איז א זאך וואס איך וואלט געדארפט מאכן אינדערהיים, און ווייסט פארוואס? בעיקר איז וויבאלד ס'בלייבט פרישער. that's the reason why they do it. פארוואס אמאל האט מען עס נישט אראפגענומען? נאר פאר די, אפשר די updated packaging that they have to keep it fresh, דאס האט מיך מתיר געווען. איז דאס טוישט עס? קענסט האלטן אפשר נישט. okay, I don't know. בקיצור, די בעסערע person to stay away, אבער פארשטייט זיך איינער טוט עס יא, איז דא חוט שני און אסאך וואס זענען מיקל, און מען קען עס פארשטיין אויך, ווייל ס'איז דו ווערסט נישט נישט קיין נארמאלע מענטש, די שאלה איז צו בטלה דעתו, דו ביסט א weird מענטש, ביסט א weird מענטש אז איך טו עס, והא ראיה דו פלעגסט עס אייביג טון, יא, שוין. זאגט די הייליגע מחבר סעיף ז'. It's getting late, I hope we finish over here, we have to get our coffee. היה לו מלילות מערב שבת, לא ינפח בקנון. אויב איז שוין געשען ערב שבת, זאל ער עס נישט טון מיט א קנון, וואס דאס איז א כלי, פירוש כלי שראשו אחד רחב והשני עשוי כמין מרזב, ונותן הקטניות בראשו הרחב ומניע האוכל מתגלגל דרך המרזב והפסולת נשאר בכלי. מ'האט שוין גערעדט פון דעם, ס'איז א כלי וואס איז דין פון איין זייט, דיק פון א צווייטע זייט, און מ'שאקלט עס, איז די חלקים וואס זענען רינדעכיג עט ארויס פליען פון די לאך. יא, ותמחוי, די צוויי, תמחוי איז א כלי, קערה גדולה, אויך ס'העלפט צו מאכן די בורר, ס'דארף זיין אז ס'העלפט עס, ולא בשתי ידיו, אלא מנפח בידו אחת בכל כוחו, ער מעג עס טון מיט איין הענט בכל כוחו, וואס הייסט בכל מנפח? ס'מיינט, ס'דא וואס לערנען אז ס'מיינט בלאזן, ס'דא וואס לערנען אז ס'ווערט כאילו אוועקגעבלאזן, ס'מיינט נישט דווקא בלאזן, ס'דא וואס זאגן אז ס'ווערט אסור. ס'איז not really so נוגע, ס'איז נישט אזא גרויסע נפקא מינה, ס'מיינט עפעס אז מ'קען זיך רייבן מיט די הענט און מאכן שאקלען אז ס'זאל פון זיך אליין אוועק פליען די פסולת. זאגט די משנה מלילות מערב שבת הוא הדין אפילו מלא מעט בשבת וכנ"ל גם כן מותר לנפח בידו אפילו מ'האט עס געטון אין שבת צוטיילט די אינעווענדיגסטע piece פון די דרויסענדיגע שאלאכץ כלקמן והאי דנקט מערב שבת להשמיד אפילו היה לו הרבה מלילות גם כן מותר לנפח לנפח בידו אחת, אז אפילו פריער געשטאנען אז מען זאל, אנפאנג סעיף די פריערדיגע סעיף איז געשטאנען אסאך זאל מען נישט טון אין שבת נאר אביסל, איז דא די חידוש איז, אפילו האסט געטון אסאך מעגסטו דאס מעגסטו דאס טון אין שבת. בקנונא ותמחוי גזירה משום נפה וכברה דיש בזה חיוב חטאת ולא בשתי ידות זאלסט נישט טון מיט ביידע הענט, דהיינו לדבק שתי ידיו כאחת, טארסט נישט לייגן ביידע הענט צוזאמען וליקח בשתיים ולנפח, ס'הייסט אדער פשט איז צו בלאזן אדער כאילו שאקלען ביז ס'פליעט אוועק, ידין דמיד ליד חברתה, צו לייגן פון איין האנט צו די צווייטע האנט עס זאל אוועקפליען, דאס טאר מען אויך נישט, אין נכון לדעת הרמב"ם. שוין. סעיף ח'. אין שורין הכרשינים, דהיינו, שמיצב מים עליהם בכלי להסיר הפסולת. so דאס איז סעיף might look פאר די ערשטע second נישט אזוי נוגע, אבער ס'דא אסאך צו רעדן אויף דעם. Let's see one at a time. א מענטש וויל ווייקן כרשינים, דאס איז א מין פרי, דהיינו שמיצב על מים עליהם, ער גיסט וואסער אויף דעם, כדי להסיר הפסולת אוועקצונעמען די פסולת, די נישט גוטע זאכן. מיט לייגן וואסער אדער ס'וועט ווייקן אין וואסער, וועט אוועקגיין די חלקים וואס איז נישט גוט. ולא שפן אותו ביד כדי להסיר הפסולת, טארסט נישט נוצן דיין הענט צו אפצואווישן, אפצושאקלען, אוועקצולייגן, דהוה ליה כבורר, אבל נותנו בכר קענסט אריינלייגן אין א בכוורן, אנטשולדיגסט, קענסט אריינלייגן א געהעריגע זיפ, לייגסט עס דארט let's say צו store ן, און אפילו אף על פי שנופל הפסולת דרך נקבי הכוורן, אפילו ס'גייט געשען אז ס'גייט אראפפאלן די שטיקלעך וואס איז נישט גוט, ס'הייסט דו לייגסט אריין let's say ניס אין א געוויסע זיפ, און צוביסלעך גייט עס ארויסרינען פליען פון זיך אליין, דו טוסט עס נישט, שטייט דא אז ס'איז מותר. פארוואס קען זיין ס'איז מותר? אביסל בעצם אביסל שווער, די ביאור הלכה רעדט פון דעם. ס'קען זיין ווייל די ווארט איז אז ס'איז נישט דא קיין עבודה, ס'איז נישט דא קיין, ער טוט נישט קיין מעשה פון מברר זיין, ער לייגט עס נאר אריין, און די בורר געשענט נאר פון זיך אליין, שפעטער שטייט דא לכאורה א חידוש אז ס'איז מותר. אין שורין, הוא הדין אם יש פסולת והאוכל מעורבין, אסור ליתן במים טארסט אריינלייגן וואסער כדי שיפול הפסולת למטה כגון עפר, או שיצוץ למעלה כגון תבן. יא, טארסט נישט אריינלייגן זאכן אין וואסער וואס איז אויסגעמישט גוט מיט נישט גוט, נישט קיין חילוק וועלכע וועג ס'וועט גיין, צו ס'וועט ארויף שווימען די נישט גוטע, אדער ס'וועט אראפ אוועק שווימען די נישט גוטע, whatever ס'איז, טארסט דאס נישט טון, ווייל דאס הייסט געמאכט בורר געווען, האסט צוגעברענגט בורר, דאס הייסט האסט געטון א בורר בידיים, הכרשינים, הוא מאכל בהמה, והוא הדין תפוחי אדמה, ערד עפל, דאס איז potato, וכל כהאי גוונא לא יתן עליהם מים כדי להסיר אבק ועפר מעליהם, טארסט נישט לייגן וואסער כדי אראפצונעמען די שמוץ פון דעם, אף על פי שנופל, וכיוון שאינו מתכוון לכך. so דאס איז א וועי, וואס זאגט ער דא משנה ברורה פריער? ער זאגט, האסט א א א א potato that's dirty, טארסט נישט גיסן וואסער אדער לייגן אין וואסער כדי, נישט גיסן, ער זאגט טארסט נישט אריינלייגן אין וואסער כדי אראפצונעמען די שמוץ. יעצט איז דא א גמרא, די גמרא זאגט בפירוש אז מען מעג אפוואשן כלים. יא, so כלים, האסט א שמוציגע טעלער און דו ווילסט עס אפוואשן פון טשולנט, מעגסט עס אפוואשן. דא זאגסטו מיך, טארסט נישט. okay, אונז האבן נאך איין זאך וואס מען וואס מ'דארף אריינלייגן דא אין די mixture, איז אונזער שאלה פון, אזוי מ'האט פריער גערעדט, געשטאנען אין שין כ א, אז דו מעגסט געהעריג אראפנעמען א שאלאכץ peel פון א עסן, און די סברה דארט איז, ווייל that's the only way you can do it. so וואס בין איך יא מתיר וואס בין איך נישט מתיר? יא, די שמוץ פון די טעלער, קען זיין אז דומה let's say צו די איך קען עס נישט עסן אן דעם איך נעם אראפ די שאלאכץ, אבער פארוואס דא איז אסור? סאיז א שטיקל שאלה דא. און איינער פרעגט דעם שאלה פאר די אגרות משה, פאר ר' משה פיינשטיין, און ער זאגט אזוי, so he has a few stuff וואס איז, ער זאגט אזוי, אויב ס'איז א, די עסן איז א שמוציגע עסן, דאס הייסט יענער זאגט אים אז די מנהג איז אז מענטשן וואשן יא אפ פירות, so די זאך איז אזוי, אויב ס'איז א פירה וואס א מענטש וואשט עס אפ ווייל ס'איז נאר דא ריסוס, יא ס'איז נאר דא די זאך וואס מ'שפריצט אויף דעם אראפצונעמען די germs, אדער די אלע די אלע שמוץ whatever די אלע זאכן זאלן קומען אויף דעם whatever it's called, אהרן is not here so we don't even know these things what they're called, okay when he comes back וועט אונז ברענגען אלע נעמען פון יעלאוסטאון דארט, איז די די אלע זאכן וועט מען זען שפעטער אז ס'איז נישט אזא גרויסע איסור ווייל בעסער געזאגט ס'איז מותר ווייל א זאך וואס א מענטש וואלט געקענט עסן אן דעם איז דאס אז דו מאכסט בורר אויף א זייער א האקעלע זאך איז not נוגע און ס'אסר'ט נישט, so דאס איז פשוט. אפילו זאל מען זאגן ס'איז יא געווארן שמוציג, let's say א מענטש איז אינדערויסן האט א עפל און ס'פאלט אריין ס'ווערט אביסל שמוציג, און דאס דארף מען יא אפוואשן פון dirt וואס איז דא אויף דעם, וויל ער אויפטון א חידוש אז ווען דו לייגסט א עפל אונטער א זרם וואסער, אונטער די וואסער וואס רינט אויף דעם, איז עס נישט קיין דרך בורר. like we said, ס'דא אסאך ווען מ'רעדט let's say פון בורר אדער אדער מפרק, we said מ'דארף אמאל דן זיין וואס מאכט עפעס פאר דאס, אפילו עס זעט אויס זייער ענדליך אסאך זאכן, יעדע זאך דארף זיין דומה צו די מלאכה וואס איז געווען אין די משכן, און אסאך זאכן האסטו א שאלה וואס דאס איז. דא טענה'ט ער אז בורר איז ווען דו צוטיילסט צוויי זאכן, ליגן אין וואסער איז מער דומה, מה שאין כן אונטער וואסער וואס רינט, האלט ער אז ס'איז נישט דומה צו בורר, ס'איז נישט דומה צו די איסור. so טענה'ט ער אזוי, ער ענדיגט צו בקיצור זיין זיין, we have to finish almost already here. די אגרות משה פלאנט אזוי, אויב ס'איז נאר, like we said, אויב ס'איז נאר שמוץ ווייל די שפריצן, איז זיכער נישט קיין פראבלעם. ער טענה'ט א מענטש זאל פרובירן מקפיד צו זיין צו טון מיד, ווייל ער האלט אז אויב ס'איז מיד האלט ער אז מ'קען זאגן אז אפילו ס'איז בורר וועט עס זיין מותר, און ער וויל טענה'ן אז אפשר אז מ'זעט איינער וואס רינט אפ שפריצט עס אפ מיט וואסער אפילו סאך פארדעם, let's say פאר ער גייט שלאפן שבת נאכמיטאג וואשט ער אפ אלע פירות זיין קינדער גייען עסן שפעטער שבת נאכמיטאג, קען זיין ס'הייסט בכלל נישט קיין דרך פון בורר בכלל, ממילא אז ס'נישט הייסן בורר בכלל עט עס זיין מותר, און ס'דא אסאך וואס זיי גייען מיט אזא מין מהלך. ס'איז דא א מנין אויב ווילסטו כאפ אריין אביסל, let's try to כאפ אריין. ס'איז דא א מנין? You'll tell us ווען איז מנין, okay we'll try to make a short stop. משמרת אפילו תלוי מערב שבת, משמרת האט א זיפ, אפילו ס'הענגט אפילו ס'הענגט פון ערב שבת, so ס'נישט דא קיין let's say א איסור פון oil maybe, קען זיין א פראבלעם. קיצור ס'ליגט שוין פון דארט ערב שבת, אסור ליתן שמרים, טארסט נישט אריינלייגן די זאץ inside, אבל אם נתן בו שמרים מערב שבת, אויב האסט שוין אריינגעלייגט די זאץ פון ערב שבת, מותר ליתן עליהם מים כדי שיחזרו צלולין לזב, קענסט אריינלייגן וואסער אויף דעם, כדי עס זאל זיך אויף, זאל אנפאנגען נאכאמאל צו רינען, ס'הייסט, ס'ליגט דא שמרים מיט מיט יין inside, יא, זאץ פון פון טרויבן, ס'דא און דו דו לייגסט, דו ווילסט גיסן וואסער כדי עס זאל אראפרינען די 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 טעם, ס'זאל אריינגיין די טעם אין די אין די וואסער, איז דאס מותר שטייט דא, אויב ס'איז שוין דארט פון ערב שבת, ס'ליגט שוין דארט שמרים מעגסטו גיין גיסן וויין, און בעצם דאס איז לכאורה דומה אפשר צו אונזער שאלה וואס אונז האבן דא, דו לייגסט אריין coffee דא, דו ווילסט אריינלייגן וואסער כדי עס זאל מיטברענגען די טעם פון אונטן, שטייט דא אז ס'איז מותר, לאמיר זען צו אונז פארשטייען די טעם, לאמיר זען צו ס'איז דומה צו דעם, משמרת כלי שמסנן בה השמרים, והיין יורד זך וצלול, אסור ליתן בו וחיוב חטאת נמי יש בזה, משום בורר שנברא אוכל מפסולת, ווייל ער איז מברר די אוכל פון פסולת על ידי זה או משום מרקד, וואס דאס איז אפשר נאר נוגע נאר ווען משיח וועט קומען. צלולים, אויב אז ס'זאל רינען, רוצה לומר שיהיו השמרים צלולים, ס'איז שוין דא 10? Okay, so then we have to finish tomorrow, but remember מ'דארף מסביר זיין דא וואס איז די היתר. Okay, thank you so much, א גרויסע שכוח.